Hey guys, good morning. Silo anu video do appíng silo amla kodan kumrígsudung, amin Debo Pegu, nolu kaladung Debo Bhai Vlog. So guys, silo prank call aipona médung. Sé Circle Rider bro aro Ditip dung, oroké so room aro okomi dung lama. Kintu nolu video end lok kala nolu majak entertainment binam laga sé video ta moye. Oroké so supak arang gíyapoye. Asol ali dung silo kato. Okomi nogane. Ha? Nogane koi ba mo biarang kata da tolok nogane. Okorur makeup guru. Ha, songol empeina music festival kangkam guru ne. Music festival karone nongka okkai ru ba video. Bro, okom kadun no? Bro, aigam kadun. Guys, finally koi empe nolum aja ko entertainment lega ko sé prank mota gai, kintu iman success to ma. Oroké sé ngolu appíng ko mo suna Diti kapai dung. Hi. Aidung noka? Aidung, aidung. Adil bong guru. Ngo malo bong gitok dung Majuli sopa, oroké mayum ajon dok room so dung, oroké siyum yumat kai bona music festival. Oh, mayum kata mana? Kamang mayum gegela silo lope dung, oroké yam, siyum yumat kai na luban. So, bím pura ríksudung ko dungai, mane bí ukuma jonai te, ngoko to Dergaon akap katal dur, right? Oroké so anin to ríksudung, bísin Majuli gurung, ngosin gurung, oroké ríksupal mo borung, oroké so si makeup kayam na modung, oroké di kala sang kala man ulama. Oroké baki apa? Aidung, oroké noka? Ailang sob gurung, oroké acha, right. Music festival kaparagan. Moyum kato kapu nampa, oroké ajau ko bulu time na bitar na abak bimala, madu gam dona, karon ngolu appíng poisa khoros lagi roi. Bulu kaja 6টাৰ পৰা হৈছে, 10টাৰ bulu close tu na, ngoluk mote tu eta duta hipe lage, orok mote, ngoluk mote bhal aru, right? Okay, so ekot ngok viewers lega. Okay, so Debo Bhai Vlog YouTube channel dém nolu appíng kabilang, like, comment, share and subscribe bilang. Sé kaiye bí aipé aipé video bonai rang, ngolu agodoke kangkinna dung kintu ai bukkein dolung motera, ngokko sopai motera, édémpé ríksukmang silorka ngoi, mane ngoin Majuli gurung, buin gurung, édémpila buin ríksul gíye ko émlaka ngoin kalil dungai, édémpila ríksula ngo sinai ma pokang nolu oroké appíng Mising réngama support bilangka, oroké bík channel dém kabilang. Thank you, oroké bí nolu sé mobile lo kado ma oroké biam bastor really kangkanda, oroké so ríksuma, right. Ursusin mara, oroké dung oroké video bonai oru bona. Okay, so bím ngo Dergaon bo nimonton do. Actually, ngoluké mapola solai je audition December 25 tarik do karombo, 5 dine karjosuchi, oroké odada ríksuye ko. Okay, bím longko, acha. Gulam bím nohoi aru gupo lage no, lagile ami help কৰিম যিমান পাৰে. Okay, so bím aboi. Okay, next nolu nangkan tele video katil dilo. Sé room dungai sé Diti bí, oroké ngolu supak bím ríksu gílen dakubo, oroké music festival lo bako lekodan gíyam na modung. Okay, sé ngolu lagilo do Circle Rider bro, bímsin ajak taiye. Sé Jengraimukh to bikoi, oroké sé to gíra da college da dung, college. Kul college, college hi pontu da bí ajon ukum lo dungai, édémpila sé ngolu sé dung na gíyangka actually. Oi, tan dekun pura. Tua gate set kori jakubo. Diti ngolum lole nuktuko. Ayo bilangko. Okay, okay. Edin ko ríksuye kubo. Okay, sé bro bísin su ngoluk lagil duye. Diti ayo dula. Ngoluk helmet de. Sim appíng kangkap bilang. Appíng ríksulang. Okay, okay. Bye. Bye bye. Ngolu por agbo no. YouTuber ন? আচ্ছা। ফুৰিবলে। Okay, cycle লৈ আহিছে ন? হয়, হয়। দুইজনে নেকি? মই নিমাতী দি আহিছে নেকি? So guys, kato sé Circle Rider bulum ríksuto. Bro, log pam. So guys, Circle Rider bro. Bro, hi. Ilo bro ekdom buko upai so lama. Woo! Silo cycle rider, bike rider bí ikang duliyém dopadung, légama. Supak guys, ngolu sé Jengrai Tiniali dung, oroké ngok lagilo dung nolu appíng kangkinam Circle Rider bro, kapo bro? Kumríksudung appíngém Debo Bhai Vlogs YouTube channel sopé. Ngo khobor ajjoko aigamíl dung baru, ajjoko aima, ajjoko aigam ladung, jot niki appíngé kindung ngo December first week dokké Laika Dodiya ride pé gípé émna míl dung, kintu ngokké ajjoko finance problem ma dung, jot niki cycle lém ngo moin langkumara aru poisa pati ajjoko komil dung. তথাপিও মানুহ আগবাঢ়ি যাবলৈ হ'লে বহুতো problem নেওচি হ'ব লাগিবই, মানে édé problem dokké mane agbarhil gípayé, édé ngo try tíl dung até kamanggom. Gíyé ngo Laika Dodiya pé gírung émna dung, try dung mane gídani émma try danla dung gípébong émna. Oke, ngoluké Majuli sopé nom kumríksudung. Thank you. Taiki no ngoluk Majuli so music festival kala kabanto. Moja lagai, mane bahiribak singer group to. Aru tani sin bojeko gídung, odokké, édé video gram nolu koi katoi pa, odokké supak, sé bíro mélobong ngo pungka, bísin pung dagai okol purun bíro émna, odokké dubhagyo ngo mol bíro ríksula tama, bím ríksuma festival kato, odokké sim ekep kayémna médung hoito success mai. সময়টো বা কি হয়। Odokké so bíro ríksupa aipé méporung, bíro bí actually ontor da aipé piri da, ngolum phone tun luda, kisumane phone pésin pa, phone receive pésin ajjoko kiba eta bulu feel kore, kintu sé bíro bí ngolum khobor laté thake bulu ngo Jorhat gída, odosin ngom ludakai bíro okol luda nang ngo, kintu bíro odosin ríksula tama ngo Kaziranga gína. Odokké so bíro kapé. Aipé mépo daksin, médí daksin, odokké appíngé médém ménggela ngoluké Dergaon bo ngoluké Mépola Sola je audition koiyé. Jot niki Mépola Sola je audition do Ayayon anchoring Ayayon ngoluké judge gíyé, jot niki ngoluké supak Manam Smriti, odokké Dinesh Kaman, odokké ngoluké Mising lok supak famous laduna Aimoni Kaman, odokké ngoluké Nobo kai, bulu anchoring pé dui appíngé gílang, odokké ngoluké jodi Mépola Sola je program do appíngé jodi soli dak audition do ngoluké Debo bhai contact lang, jot niki ngoluké Mising lok Appun Pegum tindung bora, Mising lok Appun Pegu kampin aru dui tinta ngo lenpayé, jate ngoluk Mising somaj aru kapé tato yayo émnam dém appíngé kinton, owé émnam dém supak Hindi tani kap kinton. Édé mé Appun Pegu ké logot do aru anyang ko lenmíl aru ngoluk Mising bhakha mane bidesi tanié kinyé, Hindi tanié kinyé appíngé mane kintopé mane Mising tanié kom séddi kinda kom do pakda kom do pakda kom do lekopé gílen. Odok lega ngolu Mépola Sola je Kaje Kaje Sola je émnam ngoi audition ké mane dung Kaje Kaje audition dé arai dubong supak Mépola Sola je dé arombo hoy. Appíngé online audition balla dung. Online audition dé appíngé gílang mane online gela noluk video dém clip gém binang odokké bulu selection are selection iyé appíngé Mépola Sola je do participate ilang émna kumpasudung. Position panam dé bottan agom mang kintu aké talent dém je dekhuaisunam dé pak bottan agom mang. Appíng Mising régam mane tuisana ko nengé, édé bulu gíto jate Appun Pegu kampin aru anik lendoko. Okay, last dé ludubong, ngoluké Debo bhai YouTube channel dém, appíng ajjoko subscribe mobilang, subscribe dém tu noluk motungébo, noluk ajon kírop share lang jate video dé mane ajjoko share dopé subscriber alu dopé mane noluké aya doglang aina aina video mopo dopé émna lugela ngoluké Debo bhai ké YouTube channel appíngé subscribe bilang émna lékoda kumpasudung. Okay, so guys, ngoluk lagilo dung sé mépo, bí médíra dung silo bí kokon nasot garu so lulama. Odokké sé bíro ngokan ka dura gu to silo video mopo na morong silo video kapé kato nai kato mo like, channel jodi aru kerem subscribe la logote ring ké duna bell icon press la mola odok. Okay, share bilang de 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 ro. Abhi notification padopé, odokké ngok video maida mo nolu ajon aru nop share bilang. Odokké guys, kangkana hotel to ké silo video mopo na morong sam siraga. Guroi.